Embaixada Xina iha Timor-Leste entrega ekipamentu I-24/7 Communication System ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, hodi halo komunikasaun ho Polísia Internasionál iha Timor-Leste ho país seluk. Serimónia entrega ekipamentu ne'e iha Auditóriu Ministériu Justisa, tersa-feira, loron 25 fulan Jullu tinan ne'e. Diretór PSIK, Vicente Fernandes Brito, informa, ekipamentu komunikasaun ida-ne'e bele fasilita polísia internasionál sira iha Timor-Leste halo komunikasaun ho país sira seluk, troka informasaun ba malu wainhira iha mandadu kapturasaun internasionál ruma, tanba Timor-Leste sai membru Interpol dezde tinan 2002. Lei Timor-Leste halo komunikasaun ho país sira seluk. Komunikasaun ne'e iha troka informasaun ba malu karik iha mandadu kapturasaun internasionál. Entaun, husi ekipamentu sira-ne'e bele viabiliza no fasilita halo komunikasaun ho membru Interpol ne'ebé mak namkari iha Timor-Leste, Timor-Leste hanesan membru Interpol desde 2002. Ekipamentu sira-ne'e ekipamentu importante tebes. Jadi, ba servisu Interpol. Hanesan ha'u dehan bele fasilita PSIK, ne'ebé mak agora Interpol iha PSIK nia estrutura. No Embaixada Xina iha Timor-Leste fasilita ekipamentu ida-ne'e ba Interpol hodi hala'o servisu hamutuk ho PSIK, nune'e mós bele uza ba komunika ho Interpol iha nasaun seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.